Nglalana putra sang sujana. Dasamahika wimarga tan wurung. Akué sang sujana tilar swatanayanya. Pisan ngutikang waranggana. Ya pun diksita tedanen ulahaken temahanika susila sastrawan. Nityena racana ring wadujana sirang wara sujana lulut mangastuti. Sang sujana sampunang baas ngulurin putra, tan pariwangde mapuhara kaon. Lempas saking pamargi sane patut. Tan kidik Ida Sang Sujana nilar putran Idane, napi malih rabin Idane. Sang sampun kadiksain panglemeke sane patut margiang, sane ngardinin susila miwah weruh ring sastra. Tan mari pacang kaalem antuk para istrine, Ida Sang Sujana sami lulut tur ngajumang. Pribadi bijaksana jangan terlalu memenuhi keinginan atau memanjakan putra-putrinya. Tidak dapat dipungkiri berakibat buruk, keluar dari jalur jalan kehidupan yang benar. Tidak sedikit pribadi bijaksana meninggalkan putranya, apalagi istrinya. Pribadi yang sudah didiksa atau ditasbihkan mengikuti pendidikan luhur. Nasehatlah yang patut dijalankan, yang akan melahirkan sifat susila dan mengerti tentang sastra. Sudah pasti akan disegani para wanita. Semua pribadi bijak akan menyayangi dan menyanjungnya.